Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Rabiatun. Tugas ini adalah untuk memenuhi mata kuliah terjemah Fauriyah 2. Kali ini saya akan mencoba untuk menerjemahkan video tentang akhbaru corona. Oke, langsung saja kita simak cuplikan video berikut ini. أهلا بكم إلى موجز لأهم وآخر الأخبار من تلفزيون دبي. أهبت وزارة الداخلية والهيئة الوطنية لإدارة الطوارئ والأزمات بالمواطنين والمقيمين والزائرين الموجودين على أراضي الدولة الالتزام بعدم الخروج من المنازل إلا للضرورة أو لدواعي العمل أو التجول في السيارات الشخصية أو لغرض شراء الحاجات الأساسية من الدواء والغذاء مع الالتزام بكمامات الوجه والإرشادات الصحية. ودعت وزارة الداخلية والهيئة الوطنية لإدارة الطوارئ والأزمات إلى منع التجمعات وأن يكون التجوال بالسيارة الشخصية للعائلة من البيت الواحد ولثلاثة أشخاص كحد أقصى في كل سيارة دون النزول للأماكن العامة مع الالتزام بالإجراءات الوقائية ومراعاة التباعد الاجتماعي. كما حثت الجهتان على عدم التوجه للمستشفيات إلا في الحالات الحرجة أو الضرورية، منوهتان بإصدار تعليمات لاحقة فيما يتعلق باستخدام وسائل النقل العامة وسيارات الأجرة وغيرها من وسائل النقل، مشيرة أن قانون الأمراض السارية يطبق عقوبات على المخالفين بهذا الشأن والذي يرتقي إلى الحبس أو الغرامة. قررت وزارة الصحة ووقاية المجتمع والهيئة الوطنية للطوارئ والأزمات إغلاق كافة المراكز التجارية ومراكز التسوق والأسواق المفتوحة باستثناء منافذ بيع المواد الغذائية والجمعيات التعاونية والبقالة والسوبر ماركت والصيدليات، وذلك لمدة أسبوعين قابلة للمراجعة والتقييم على أن يكون ساريا بعد 48 ساعة. كما تقرر تقييد المطاعم بعدم استقبال الزبائن والاكتفاء فقط بخدمة تسليم الطلبات والتوصيل المنزلي. أعلنت الهيئة العامة للطيران المدني تعليق جميع الرحلات الجوية للركاب والترانزيت من وإلى الدولة لمدة أسبوعين قابلة للمراجعة والتقييم، وذلك استجابة للإجراءات الاحترازية والوقائية لمنع انتشار فيروس كورونا المستجد. وقالت الهيئة العامة للطيران المدني في بيان إن القرار لا يشمل رحلات الشحن ورحلات الإجلاء الضرورية مع أخذ الإجراءات الاحترازية والوقائية كافة وفق توصيات وزارة الصحة ووقاية المجتمع. وذكرت هيئة الطيران المدني أنه سيتم استحداث اشتراطات جديدة للفحص والعزل في حال المضي قدما لاحقا لاستئناف الرحلات بهدف وقاية الركاب وطاقم الطيران وموظفي المطارات من مخاطر التعرض للعدوى. أصدر العاهل السعودي الملك سلمان بن عبد العزيز قرارا بفرض حظر التجول في عموم المملكة العربية السعودية للحد من انتشار فيروس كورونا المستجد ابتداء من اليوم الاثنين من الساعة 7 مساء وحتى 6 صباحا لمدة 21 يوما. وقالت وكالة الأنباء السعودية إن الأمر الملكي للجهات المعنية تضمن حث المواطنين على البقاء في منازلهم خلال المدة القادمة، وبخاصة فترة منع التجول وعدم الخروج إلا في حالات الضرورة القصوى في الفترة التي لا يسري فيها المنع. أعلنت وزارة الصحة الكويتية تسجيل حالة إصابة واحدة بفيروس كورونا المستجد خلال 24 ساعة الماضية، ليصل إجمالي الحالات إلى 189 حالة. فيما أعلنت وزارة الصحة البحرينية عن وفاة مواطنة بحرينية جراء الفيروس تبلغ من العمر 51 عاما وكانت لديها أمراض وظروف صحية كامنة. كما أعلنت الوزارة البحرينية عن تعافي 11 حالة إضافية من الفيروس، ليصل إجمالي الحالات المتعافية في البحرين إلى 160 حالة. وفي دول المنطقة يواصل فيروس كورونا المستجد انتشاره، فقد أعلنت وزارة الصحة المصرية تسجيل 33 إصابة جديدة بالفيروس و4 وفيات، من بينهم لواء في الجيش المصري أصيب خلال مشاركته في جهود مكافحة الفيروس. فيما سجلت 13 إصابة جديدة في الأردن، ليرتفع إجمالي الإصابات إلى 112 حالة. وفي الأراضي المحتلة أعلن مجلس الأوقاف والشؤون والمقدسات الإسلامية تعليق حضور المصلين للصلاة في المسجد الأقصى اعتبارا
من اليوم وحتى إشعار آخر. وفي حين أعلنت الحكومة السورية تسجيل أول حالة إصابة بالفيروس، أعلنت كردستان العراق تسجيل 12 إصابة جديدة في أربيل. وفي المملكة المغربية صادقت الحكومة على إعلان حالة الطوارئ الصحية لغاية 20 من أبريل القادم، كما نشرت وحدات مدرعة من الجيش لتطبيق القرار. فيما أعلنت الجزائر تخصيص 100 مليون دولار لاستيراد منتجات دوائية ومعدات لمكافحة الفيروس بعد إصابة 200 شخص بالمرض، توفي منهم 17 شخصا. أعلنت الأمم المتحدة أنها تعمل على إنشاء صندوق عالمي لمواجهة فيروس كورونا المستجد، على أن تطلق المنظمة الدولية وبالتعاون مع منظمة الصحة العالمية خطة استجابة عالمية لمكافحة الوباء يوم الأربعاء المقبل. أعلن الرئيس الأمريكي دونالد ترامب حالة الطوارئ الطبية في الولايات المتحدة في الولايات المتضررة من فيروس كورونا، مشيرا إلى أن السلطات الفيدرالية ستستعين بالحرس الوطني لمواجهة الفيروس، خاصة في ولاية واشنطن ونيويورك وكاليفورنيا. وأمر ترامب بإنشاء مستشفيات ميدانية على نحو عاجل تتسع ل4000 سرير في الولايات المتحدة الأمريكية الأكثر تضررا. بالتزامن أصدرت 7 ولايات أوامر للمواطنين والمقيمين الذين تقدر أعدادهم بنحو 100 مليون نسمة بالبقاء في المنازل وعدم الخروج إلا لحالات الضرورة، بعد أن سجلت الولايات المتحدة أكثر من 100 وفاة بالفيروس في غضون 24 ساعة، ما يرفع إجمالي الوفيات في البلاد إلى 389 والإصابات إلى 30,000 إصابة على الأقل. وفي أحدث محاولات لاحتواء تفشي فيروس كورونا في أوروبا، فرضت إيطاليا حظرا على حركة التنقل داخل البلاد بعد تسجيل 651 حالة وفاة جديدة ونحو 5560 إصابة خلال 24 ساعة الماضية. وفي فرنسا يسعى البرلمان لتمرير قانون يتيح فرض حالة الطوارئ الصحية لشهرين، بعد أن بلغت حصيلة الوفيات 674 و7240 إصابة بالمجمل. أيضا تسعى الحكومة الإسبانية لتمديد حالة الطوارئ السارية حتى منتصف أبريل المقبل، بعد أن قفز عدد الوفيات إلى أكثر من 1700 حالة وتجاوزت الإصابات 28,000. وفي ألمانيا وضعت المستشارة الألمانية أنجيلا ميركل نفسها في الحجر الصحي بعد مخالطتها لطبيب مصاب. أما البلاد فقد سجلت 1948 إصابة جديدة وارتفاعا بالوفيات إلى 55 حالة. في المقابل أعلنت الصين أنها لم تسجل أي إصابة محلية بفيروس كورونا المستجد، لكن السلطات الصحية قالت إنها سجلت 39 حالة لقادمين من الخارج و9 وفيات جراء الفيروس، جميعها في مدينة ووهان بؤرة كورونا. كوريا الجنوبية تشهد تراجعا في الإصابات أيضا، إذ سجلت فقط 64 إصابة جديدة وهي أقل حصيلة من شهر، ليصل المجموع إلى ما يقرب من 9000 إصابة. اليابان بدورها فرضت الحجر الصحي لمدة 14 يوما على القادمين من الولايات المتحدة، بعد أن ارتفعت الحصيلة لديها إلى 1078 حالة إصابة و46 وفاة حتى الآن. كما أعلنت الفلبين ارتفاع عدد الإصابات بالفيروس إلى 396 بعد تسجيل 16 حالة جديدة، وأيضا ارتفاع عدد الوفيات إلى 33 بعد تسجيل 8 وفيات جديدة. وفي الهند أعلنت وزارة الصحة عن ارتفاع عدد الوفيات بفيروس كورونا إلى 7 والإصابات إلى 415 حالة. أعلن رئيس الوزراء الأسترالي سكوت موريسون فرض إجراءات لإغلاق البلاد تتضمن إغلاق المطاعم ودور العبادة والأندية بعد ارتفاع حالات الإصابة بفيروس كورونا إثر استخفاف الآلاف بإرشادات التباعد الاجتماعي وتدفقهم على الشواطئ والمطاعم. وفي نيوزيلندا أعلنت رئيسة الوزراء جاسيندا أرديردن فرض إجراءات عزل تام لمدة 4 أسابيع، محذرة من تضاعف عدد الإصابات بالفيروس خلال الأيام 5 المقبلة عقب تزايد انتشاره بين النيوزيلنديين بعد أن اقتصرت الحالات على القادمين من الخارج. وفي آخر السباقات الدولية المحمومة لإنتاج علاج لفيروس كورونا المستجد، أعلنت هيئة إنسيرم الفرنسية للأبحاث الطبية في بيان لها عن بدء تجارب سريرية في 7 دول أوروبية على الأقل لاختبار 4 علاجات محتملة للفيروس تشمل 3200 شخص. وقالت الهيئة إن الخاضعين للتجربة من بينهم أشخاص
أدخلوا المستشفى لإصابتهم بالفيروس في بلجيكا وبريطانيا وفرنسا ولوكسمبورغ وإسبانيا وهولندا وألمانيا، مشيرة إلى إطلاق تجربة سريرية دولية قريبا تحت إشراف منظمة الصحة العالمية. ختام الموجز، شكرا لطيب المتابعة، ألتقيكم على رأس الساعة القادمة، إلى اللقاء. Baik, saya akan mencoba untuk menerjemahkan apa yang dipaparkan dalam video tadi. Selamat datang kembali di acara Berita TV Dubai. Kementerian Dalam Negeri dan Otoritas Nasional dalam mengelola keadaan darurat dan krisis negara, warga sekalian diwajibkan untuk tidak keluar rumah kecuali untuk keperluan darurat dan bisnis. Jika ingin keluar membeli kebutuhan dasar seperti obat atau makanan, mereka harus menggunakan mobil pribadi, serta mereka menggunakan masker dan memiliki sertifikat kesehatan. Kementerian Dalam Negeri dan Otoritas Nasional juga melarang adanya perkumpulan dan mewajibkan bagi keluarga yang ingin melakukan perjalanan untuk menggunakan mobil pribadinya. Di dalam mobil maksimal terdiri dari 3 orang dan dilarang untuk turun di tempat yang umum untuk menghindari perkumpulan masyarakat sebagai tindakan pencegahan penularan virus corona. Sebagaimana mereka melarang warga untuk ke rumah sakit kecuali untuk keperluan mendesak. Mereka juga mengeluarkan aturan untuk tidak menggunakan transportasi umum, taksi, dan lainnya. Dan bagi warga yang melanggar aturan itu akan dipenjara atau dikenakan denda. Menteri Kesehatan, Komunitas Perdagangan dan Otoritas Nasional Pengelola Masyarakat dan Krisis menetapkan sebuah pusat perdagangan dan perbelanjaan yang masih dibuka harus ditutup, kecuali pusat perbelanjaan makanan, pelayanan masyarakat, toko kelontong, dan supermarket karena harus ditinjau dan dievaluasi secara valid selama 48 jam. Begitu juga dengan restoran, tidak menerima pelanggan kecuali menggunakan aplikasi pengiriman makanan. Staf Otoritas Penerbangan Sipil mengumumkan penangguhan penerbangan semua penumpang baik yang transit dari dan keluar negeri selama 2 minggu untuk peninjauan dan evaluasi, dan itu adalah respon dan upaya pencegahan penyebaran virus corona. Otoritas Penerbangan Sipil dalam penjelasannya mengatakan bahwa keputusan tersebut tidak berlaku bagi penanggulangan dan evaluasi darurat dengan mengambil tindakan pencegahan berdasarkan rekomendasi Menteri Kesehatan dan Komunitas Perlindungan. Otoritas Penerbangan Sipil juga mengatakan akan memberikan syarat baru dalam pemeriksaan dan isolasi untuk mengamankan penumpang, awak kapal, petugas pengendara, dan dari pertemuan berpotensi menularkan virus corona. Raja Arab Saudi Salman bin Abdul Aziz menetapkan larangan berkeliaran di jalan bagi semua warga kerajaan yang ada untuk mencegah penyebaran virus corona mulai dari hari Senin jam 7 sore sampai jam 6 pagi selama 21 hari. Kantor Berita Arab Saudi mengatakan bahwa pemerintahan kerajaan terkait desakan bagi warga untuk tetap tinggal di rumah selama waktu yang ditentukan, khususnya larangan berkeliaran dan tidak boleh keluar rumah kecuali untuk keperluan mendesak, tidak berlaku bagi mereka yang bekerja sebagai staf kerajaan. Menteri Kesehatan di Kuwait mengumumkan daftar orang yang terinfeksi virus corona selama 24 jam mencapai 189 orang. Sedangkan Menteri Kesehatan Bahrain mengumumkan bahwa orang Bahrain yang terinfeksi virus corona berumur sekitar 51 tahun. Ia memiliki penyakit dan kondisi yang tidak baik. Menteri juga mengumumkan adanya tambahan 21 orang yang sembuh sehingga total keseluruhan yang sembuh mencapai 160 orang.
Negara-negara di kawasan tersebut yang sudah mulai terinfeksi virus corona, Menteri Kesehatan di Mesir mengumumkan adanya 33 orang yang baru terkena virus corona. 4 orang diantaranya meninggal dunia, yaitu tentara Mesir yang terinfeksi ketika berpartisipasi dalam upaya pencegahan virus corona. Ada 13 orang yang terkena di daerah Urdun, sehingga total virus corona mencapai 112 orang. Sejumlah penduduk mengeluarkan pendapat tentang tempat suci Islam. Pertimbangan terkait sholat berjemaah di Masjidil Aqsa. Hari ini pemerintah mengetahui lebih lanjut. Pemerintahan Irak juga mengumumkan 12 orang yang terinfeksi virus corona di Idlib, sedangkan kerajaan Maroko pemerintahan mengumumkan terkait keadaan darurat kesehatan sampai tanggal 20 April mendatang. Sebagaimana yang disampaikan oleh Yed Abdul dari tentara militer untuk menaati keputusan tersebut, sementara Aljazair mengumumkan $100.000 untuk membeli produk dan peralatan farmasi untuk upaya pencegahan penyebaran virus corona. Setelah 200 orang terinfeksi dan 17 diantaranya meninggal dunia. PBB mengumumkan bahwa mereka merencanakan membuat dana global untuk menghadapi virus corona yang akan dikelola oleh organisasi internasional yang bekerja sama dengan Organisasi Kesehatan Internasional. Sebagaimana rencana respon global untuk menanggulangi COVID-19 pada Rabu mendatang. Presiden Amerika Donald Trump mengumumkan bahwa pemerintahan akan berupaya semaksimal mungkin untuk mengatasi kekacauan kesehatan akibat tersebarnya virus corona, khususnya di wilayah Washington, New York, dan California. Dan juga memerintahkan adanya rumah sakit lapangan yang dapat menampung 4.000 tempat tidur di Amerika Serikat, serta larangan keluar rumah kecuali untuk keperluan mendesak setelah 100 orang terinfeksi dalam waktu 24 jam, sehingga total kematian mencapai 389 orang, dan yang terinfeksi kira-kira sekitar 30.000 orang. Untuk mengatasi wabah penyakit virus corona di Eropa, Italia memperingatkan kepada seluruh masyarakat untuk berhati-hati dalam beraktivitas setelah 651 orang meninggal dunia dan 5.560 orang terinfeksi selama 24 jam. Di Prancis menetapkan undang-undang tentang kekacauan kesehatan selama 2 bulan setelah angka kematian mencapai 674 orang dan 7.200 orang yang terinfeksi virus secara keseluruhan. Pemerintah di Spanyol juga tetap waspada saat ini sampai pertengahan April mendatang setelah angka kematian mencapai lebih dari 1.700 orang dan yang terinfeksi sebanyak 28.000 orang. Anda berkeransa di karantina karena terinfeksi virus setelah melakukan kontak fisik dengan dokter yang terinfeksi virus corona, sedangkan jumlah yang terinfeksi dalam negara sebanyak 1.984 orang dan yang meninggal sebanyak 55 orang. Untuk Netherlands, Ketua Menteri Josanda Aljurs mengumumkan diwajibkan isolasi selama 4 minggu untuk meminimalisir jumlah penduduk yang terinfeksi oleh virus corona mulai dari hari Kamis mendatang karena meluasnya penyebaran virus corona di antara penduduk Netherlands. Dan pada akhir pertemuan internasional yang membahas tentang penawaran untuk virus corona, Einstein, perwakilan pemerintah Prancis, berkata kepada kepala peneliti untuk melakukan penelitian tertutup di minimal 7 negara Eropa dengan mengumpulkan orang-orang yang sehat yang bersedia diinfeksikan oleh virus corona. Di Bajikah, Inggris, Prancis, Luxembourg, Spanyol, Polandia, dan Jerman di bawah pengawasan Organisasi Kesehatan Internasional. Mungkin hanya ini yang bisa saya sampaikan.
sampaikan. Lebih dan kurangnya saya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.